Australia, New Zealand, Fiji, Samoa. Bebehe kana dol ko mi Asia, o se aina Singapore. Tora bida ka nga tonga na wi ai mga ko su be kana dol ko e ka ko su to ko ya isia pani. Konnichiwa at ko mo dol anol ko e ka Japan me ya. Oia, Amelia, ofa ai kona pea mo Williami la tu we tata mo to. Konnichiwa matu e yen. Koe sincha pani ko ai. Oia, e taimini mo mea mai pe kei homi pe ai kakai taimini ke whakafotone ngai no kuanga kei tantari whiawhia pe ki nau tolu katoa koia. Koena koe kau holomo ani. O ku nau o si mea pe ni ke tantari koia a ki nau tolu koia i e pepini. Koia o ku e tantari whiawhia pe ai koe tō wako koe o mau tolu koe class of 71 i tonga ai matu. Tau sio pai pe hen ai hol whamanat koe ni ko hau koe. Ai konseti koe ni koe songa. Ai na e pe kau koe songa. I taimi koe, matu e taimi koe koe. Nā rā peke siwi mai me ngai kolisi. He nai e kau lawa mai ia. Ho mau tō koe whitaha lawa mai me kolisi malefisi rik tapu. Pe koe songa ko matu i lerei. Ko tanoa puka. Kita kei aho o hawiri whiwhita. Ai, ko sai atu i tahai. Ai, kau lama mai koe ia me he koe songa o whataha koe ni i koe tauanga pe ko ka koe taimi koe e tau tanoa koe ni ki he ho whamarat kuin sao. Ai, ho ma tui o toi koe ai. Moi sikare ti moi tō moi. O mpoko. Tata ka koe mata pure taimi koe ia. Ko mau tō pe. Koe au tai taimi koe. Ko hua vai maka. Hua vai maka. O ne ilo pe ia tō. O si ilo katoa pe ia. Tuhake. Tuhake anolo me hena koe o si ilo. Koe na o si ngau ngau e. Koe potanga vau. Koe na koe. Koe tō ia po koe. Koe ke koe. Ngahi marat beri ka. Pakatai mai kase pita. Sa tu itahi ko loni vei kosa. Venisi Koliak Lute Whakama Salamasina Helu Gona
pito. Kore ke tau kamata ai malari o fiafin. Whatapu ki he o tua a fio tau lotonga. Whatapu ki a King Tupo Ono. Kui nanas pau. Pinis kalau ni pe mai whare hau. O whanua. Whatapu ki a pinis tungi. Koe President lahi o aka tutuku. Whatapu ki a fia o tua, o tau lotonga. Tapu mo King Tupo Ono. Kuino nanas pau. Pinis kalau ni. Mwhare o haa mo heof. Tapu ka pinis tungi. Koe President lahi o aka tutuku. Whatapu ke whakawhirangirangi o e pōkoeni. Hai sipe. Whakaola il whanga, vaya. Kau i e whiawhin. Tapu ke hau eiki. Tapu ke katoa ki lopo akua mea. Maftoa ki mana mo ui. Moha matapure. Whatapu ke Presidenti o siasi o tonga. Whatapu foki ki he tofia o ene a fio. Taulo nukuai. Kai au iloa koe koristonga motua. Te mo holo whamanatu koe nsalo te. Tapu ka taimi wholau mo ako tutuku. Kau korismua. Sola mo mulangi. Taulo nuku i whare whamanatuni. I tō ngani pia mo ngalu ope. Whakatapu atu ka tingi mō tolu. Si ngahi mātua. Ngahi kau mea o korisi. Whatapu ke whaiwhi, pia mo hifi e korisi. Ata mō mō koe whainga mārieni ke whakataurama ko tau waka i e pōkoeni. Ko kore peke tau kamata. Ko kore whainga māri e koe ni. E ki Palestini siasi o tonga. Toke tā. Te brotu kātoanga. Kene whai hata ulotu kamata. Mālo bitu. Kore pe mua ke kamata ke tau lotu ha tau himi tahta wha. Aro, pēr se ua.
toa mafi. Koe mau tamai taingata e a whiona. O ko ke iau niu, whakalewelewa ho o pure. O ke iau whangatuku, ai kino I mea ko toa pe I he universi. Ko ea na ke whakatupu e universi koeni, mei he ikai, e a tuutai, masani hono mea ko toa he awhio ai awhio. Whakatupu, ai tangata, e a hōki ai ai mana wa mo ui, pe ana e taha pe hono tala, whiohi, maoni oni mo e awhiona, mo ui o ku taingata, mea pango, vai tu ua e he whiri. Ka pusi ai ai tangata, pea mei he palataisi, na e whakotupu, pea whakatupu e he awhiona. O he whano kai whakawhetai pēnei kei taupiri pē ho o ofa. Neongo hono kaupo uri, o e vai hala. O mōni, koe ofa ia e awhiona koe moana. Mere mohi fua I e mauhi a kotoa pē. Whakaha I ho o ofa. Lolo tonga koe kawanga hala ki mautolu. Pe kia kalaisi ko mau whito. Pea koe ofa pehea e awhiona. O ku whai ai ho mau whakakoloa. I he whiawhi koeni. Nei whai hono talaki. Ka kua whakahoko maari e awhiona. Pea ku mau kau whakataha I he whakawhetai mo I whakamaro. Whakawhetai o ku kei lako I whiana awhifio. Tupo ono kai o maa koini. Nanas pau, whakakoloa ange eki. Ai whare o tupo. Tau maringi ho keresi, loa matolu ho tāpuaki. Ai tamapirinisi kalauni. Tupo toa ulu kālala kai maasina I tākala moho na whare. Pea peheki e whare ko toa haa mohe ofu. Prinsesi pure kai o maa e whare. Hoi ki o e whonua. Pea pehe ki a haisipe. Kai o maa whakaola I whangawaia. O kuna mea heni. O e whakawhe whakalangi-langi. O e kātoanga koeni. Whakawhetai oku mahalupe a haupe. Katoa ki lo pauka mea ua. Ka maa mawhitau ki mana moui. Pea pehe ki hama tāpure. Eiki e ai korisi tutuku. Ai tama pataloni. Tungi kekei loto I ho keres. Whakakolo ange ngahi aho. Io ai paresteni. Kai maa e tokoni moisi kau memi pakotoa. O komiti pure. Ai pure aku. Kai maa kau whai ako, pea pehe ke he kotoa o e koristonga. O mau heni ai pea moisi ngahi mātua. Ai komiti o nau whakotutu, ai wahe ngau kolofo ou, tua o kui kai puri. Ai hoi o loto mo e whakaamu e pōkoeni. Ko he ngā ko e tangi pea mei he koristonga. O mau ilo, koe mai moa, fisi mo. Kua lawa hano senturi. Pea kua lau I ta. Ka ko mau kau whakataha. I he whakahe mata mo he kore. Ngahi mata pāo I whainga marie. Ke kei tataki pēha e awhiona. Ke kei pūre pēha ke whai tutu uni. Pou au, pou mama, tofa hala. Kai tonu e tūku fua mo I whakotūtū kotoa. Ko mau whakangata-ngata. Tō au ku whai ai e whakahemata. Lawe mai ho tōku pu mafi.
Poke ni mange mo ai whatongi au e pōko e ni. Ai ngahi ofa, ai ngahi loto ke tongia. Ke mau kau whakataha koe ngahi kupu whe kau akipe. Neongo eiki, koe ngahi whawhonga o ku tāpupu. Ngai o mau ku mawhasia, ngai kato o ku maha. Kau kei whai pēa e whatonga he ilo pau. O koe kai ke ngata pēheni. Ka e hoko atu he tau tangata mo he tau tangata. Koe he ngā ko tonga ke kei tūloa. Ke tūloa hono ngahi tau tangata. Ai mai moa na e kamata. E he uloa ki wha. A pāta mai ofa. Koe tataki a e a whiona moho o toko ni. Ko mau mata ai e whakaofo e tau tangata mo he tau tangata. Ngai whawhonga bea ke whakakato ange mua. Ai konseti koe ni bea mohono ngahi whakotutu kotoa. Mau iloho, mau waiwai mo i tō nou o kue. Mau hula atu pe mua he tātāho kāre ware. Whai ai ho mau whakamore morea. Hau ai bea langi mo i whakawhetai. Tōku ke kei pūre, bea ke whaitutu ni he mau mea kotoa. Tari amua bea ke whakakakato. Lotu kore mo hu o ku mau whai. I kai hato e huafa. Tōnga pe ia kalaisi koho alo. Ka koho mau whakamu ui. Amen. Whamalo ki e ki Palestini. I he heia e lotu kamata o e pō koini. E whainga maari e koini. Te utukuia ki e whawhonga whare area. Wahenga tangata pū ua. Tō e tā uila me lang whasi. I ne whai a lea tari ma ki tau tōru. E pō koini. Malo. Wharap mo e otua o ka whi o tau haoanga. Whatap pihongo ta mai ki o whalanglang i e pōni. Teine ko hai sipe kai pehe ki a whakalai whanga waia. Pako kore ki hu whanga e ngai tala whakatap ko toa peo ko os ho noa whaki me moan. Kai ata ki whaiha whahoha. Ki talitari e mo tolu. Ka inga kolfo ou. Pehe ki ka inga o whakatoa peo mo lawa me pōni. O ko whawhawhonga i atu ai Palestine lahi o i Kolisutuku. Tama ko Pilinistungi, pehe ki he kautokon Palestini. Pa mo memi pakotoa e Kolisutuku e Kolistonga. Ai talitali lea e mautolu. Mo whiawhia lahi i ho maulawa mai i whiawhkoni. Ko ki konset whaka kolfo o ne tablo no toloi mai me ngahi wike ki mo atu. Ne blak ai ki tau konset i he po wano o me pe a avea e hate iho mga i koloke. Pe ai ki tau hiki mai ki he hua o sune pe hauka me whaka eiki. Pe ko whaiwhaien ko tawa o mai ki he pōni pe ko to glava ai konseti. Pa ko tu pena e kei tuk whakalere peho mo ngā silini kona e talo no teu me aho wano me. Kau kai whiawhia lahi, ka uhi ko e whenga kona e Kolisutuku, ke toi whakawhoki mai e koloa mahu inga au pito i he kolisi, i kai ngata pe kolisi ka kotongan ka atoa, ke toi whakawhoki mai e whanau ke na omu o ako no whamau. Ka uhinga au kai e whuulelei lahi, i hono teu i e whanau tangata tonga i apia kono whamau. O ku ilo ia e toka taha kotoa pena e kono whamau he Kolistonga a hono lelei. Pea ko ia koe whakaamu ia, pea moe misi e Kolisutuku taluen me he tau mei tolongo full tup. A hono whakangata ko ia e kono whamau, pea moe whakaamu e Kolisutuku ke toi whakawhoki mai e kono whamau ki Kolistonga. Pea koe whai koe ni ko angalere e whonua
angalere kakai, angalere ngai siasi, pe ke ngai kulupu ke kotoa pe ka uma ngai kaunga mea pe mengai ofa anga kolistonga ko na loto lele ke na tokoni mai ki finga pa anga mahu inga ko nuk whakahoko. O ku whaataku whako pehe koe kaya ha mea o ku tuku ke mui mui, ai whaka mui mui, pe au ku ia koe mui mui a kai mapu. O pehe konseta kolfo ou. Koe konseta kolfo ou o kai koha mui mui a kai mapu, koe mui mui a kai lahi au pito he poni. Konset koe nipa kou mamata out ke fofonga kau whangawhae kai umaa ngai kau ngā mea koe, te nau whae mea lahi poni. Ko whakamalo at whoki he lava mai e kau pōpō me vai pōpōa. A tirini pia mua ka whewhine malo apito e lava mai laltan lere mo tolu. Whakaamanga na to e lava mai mo ngahi kakai me ngahi kolonia koe no kolfo ou ke tau fia whakata. Kai ke ko mo lava mai mo tolu pia o koe fia makehe ai. Ko tāket whoke pōni ke wawe taha he ku uhi ko taimino ko momoko. Pa koe ngahi mea o ku tokanga ke ni hange koe whakaalari ngoe a pongpong. Ke nau lava ato a taim wholau mo ot ko ia teo foi ufi ke apa whakaari so a pongpong. Ko ia kai ki te whakaloloa ka te whakanou pe ko uhi kai hoko te katoanga te ria a ngahi o wau mo ngahi ngau e hanga mai me mua. Ko ngā tanga pe ki irea talitali, ko o whalaheta ki mō tolu kātou. Te hokat lewa heni ki hono whakahoko atu, ai ngahi tokoni na iau tak mai. Pa e kamata pe ia ai taulunga o kune whakaawa e kātoa ngā i pōni. Ke tau olunga ia ai te whamiri tau moe peau. O ku ikai ke puli me ki tau tolu ke tahene whamiri tu moonga, whamiri o ngongoa i he kolistonga. Ke whamiri ko nina e nau kaptene nau tolu e wha he kolisi. Pe au ku o mai e nau o kai ke lava mai ha taha whafofongai ki nau tolu, nau kore mai pe ki he ka wifi, ke mo lava mai ki ho whai e nau tau olunga. Mo whakawhiwhia e nau mea ofa. Ka nei tohi pena e o mai, pena nau kore mai ke lawa te tohi. Whakahau katu ho nau ofa ki he kolistonga kai pehe whuka ki mautou. Pea koe tohi eno pehe hono whakarea. Aho walu sune, warafe, watolu. Kolistu tu kolistonga, ko mit konseta kolofo. Tokoni mi he whamiri tau moe peau, ma e konseti e kolistu tuku kolistonga o kolofo. O ko whakapaapa ke ko mit kolistu tuku kolistonga, pe o ko whakamalo ke whakaafe na whakahoko mai ke whamiri tau moe peau. Ke maukau atu, ke he whainga se niti, ke whakakakato aki honolanga e ngahi whare mohe, whare kai, moe peito mai kolisi. O whiawhia e whamiri tau moe peau, ke tau kau ngā whiawhia, mo whakailonga i kotoa, ai tuunga mātua me he whamiri tau moe peau, na e lawe monu i ngai tāpuaki e kolistonga. O mau whakawhetai, ke tari ho whakawhe, pia ke whakahoko atu, ai tokoni, koe paanga i ua mano, me he whamiri, tokoni me he whamiri tau moe peau o kotu me he otu hapai pia mo kolofo o. O mau whakailonga i moe manatu ofa ke mau whangatamai ko e ni. Paulias tau moe peau tiu talahi e tahavalvalua. Paula tau moe peau kapiteno e kolisi e tahavalval fitu. Paulias tau moe peau kapiteno e kolisi e tahavalu hiwatolu. Daniela af tau moe peau, kapiteno e kolisi i he tahavalu hiwa walu. Pea momentu isela, whakawainga tau moe peau, ke kapiteno e kolisi i he tahiwa tolu walu. Moe kotoa e kau tau moe peau kolisi tutuku, kolisi tonga,
me he api ko palataisi he hala tau whaahau, api ko te whaiwa he hala pauliasi, api ko apfo'ou he hala mate alona, api ko kape he hala mate alona, pe moe api ko whakaana wa he hala tui. Whakapapa atu, aisea hawea tau moe peau, moe whamiri tau moe peau koto. Paski ai kolpo. Tāpai mua whai whas pau kore ke kau iwi, mo ulapa me ki he o whae tālunga whakahawa koe ne whamiri tau moe peau. Hau kau tālunga ki he o tālunga. Pangata hafi. Ai wala kere vai talunga whakawa pangai wa mano ta hafi. Te hokat ke ngahi whakamanatu na o mai pe, kai ke naulapa mai, pe oskoia pe toki haure ba soeli hoko atu e polo kalama. Koe whakamanatu hoko, koe whakamanatu ia o sonfinau hala api-api, koe kapitene ko lisi he tahiba tahwha, pe mo sekitoa, pe laki hala api-api, koe kapitene ia o tahiba tahwhitu. Koe whakawhanonga mai eni, me whamiri, pana na umai mo e nau tohi, ke lau at pe ke mo me amai ki ai. A maile mo api ko kape, hala mate alona mo hala tupaulahi, kolofo o nuku alofa. Aho hiva o sune, wafe watolu. Ki tangata ik Palestini mo kau kolis tutuku e kolis tonga, wahenga kolofo o nuku alofa. O kiai e manatu ki honga tangata ik me kolofo o, na nalavenga maali e ako ihe api akoni, ihe kamataanga o senturi koeni. Ko honga tamayo eik koeni, na nafakatou kapiteni, ihe api ako, ihona tak-tahta. Aya ko son finau hala api-api o kolofo ou, ko kapitenia o tahiba tahwha, pe mo sekitoa pe laki hala api-api o kolofo ou, ko kapitenia o tahiba tahwhitu. Neongo ko na mama o atu, ka koe whanau mo whangamakapuna, o kunau kei whakamanatua pe e na fua whatongia, lelei mo fis mua, na e whaima e whamiri, siasi mo e whonua. Ko son finau hala api-api, ko ni whanau, ko ati mo William hala api-api, ko na whakatou pekia. Makapuna, Sandra, Elisabesi, Williami, pia mo Loreta, pia mo itoenga whangamakapuna. Ko sektoa pelak hala api-api, ko whanau na toko tahape, ko Kasanita, Lupe Eva, hala api-api, mo ala mafi, na toko tahape.
Mo whanga makapuna ko se piuta ngalu hamea, sione whinau, tae tuna ula, te lusila, ka areti, pe mo whakalelu, mo i toenga e whakamakapuna. Talamonuat ki he langa ngau e ukwhai e kolistutuku, ko e uhi ko e ahoni pe mo i kahau, o e apiako o whaanga ko e kolistonga. Ikai ha me moua, ko e panga toluafe pe eni, ke tokoni, ko hono tanumak, e whatongia, na e fuesia, e komit eiki. O whalahiat mo hufia, me he whanau, mo whangamakapuna. Ko e whakamanato hoko, ko sione ki na hoitonga, ko e kapteni o e kolisi he taiwa tolua, ko e ofa e na whakawhalau mai me Amerika ki na hoi sia mumua mo e whamili, ko e pāngai wafe, pau ko mai honau ofa ki he kolisi tutuku o kolofo. Ko e whakamanato hoko, ko e whakamanato ia o sion to i lātu, lolo to i lātu, ko na mamau atu, peheke kento i lātu, se misto i lātu, o kuna kei moi pe kinaua, ko e ofa e na whakawhanonga mai me Australia, me a Paula to i lātu, pe me New Zealand, me a anau to i lātu, ko e pāngai wafe. Ko e whakas whakamanatu pe o toko angi a seoeri, ko e whakamanatu ia o kisione le rea whanua, ko e kolistutuku pe a moe Palestine maalolo e se astonga tawataina, o ko mai ke ofa mo talmonu e Palestine lotonga, pe heki he toenga e family, ko e paanga ni mafe. Malo apito te uangrewa ka seoeri ke hoko te tau polokalama. Malo ki whawhonga wharearea, lawa e lea taritari, pia mangahi ofa, kua taki mai ki mararia pōkoini. Ko kore pe whenga maria koini, te ui atu e hoko ngahi tau orunga, kau kore heni kia ko kureureu maa whanā, o whisi niu. Ai aku iloa ko wheo ko manu. Ke whakawhiopi mai ki heni, ke ma ngāo e whakata. Ko e ngahi tau olunga o ku nai whai kia i whakahehema, mo e whakaamu e pōkoini. Ko e ki teu whaiwa, ko sione matoto, pe matoke tā alo ki hakau ewa. Ki pētani, hala tui, ko sione Filipe Tongilawa, ko taksi o tawalu hiwa ni ma. Pe ka whinau hui a Tongilawa, e tue ni kiremen, pe pehe woki ki he kauri waite he api ko pētani, ko Isleri Fiatonu, Toni Leua, pe pehe ki a Graham Safi, kobre more. Ko talunga hoko, ko talunga ia me api ko freunga, Samsoni manu, mereka manu, sione mereka manu, ko taksi, ko tahiwa tolu fitu, pia mo family manu ko toa. Iai mo talunga heni, alea foto, ko siori matai din foto, ko Palestine malolo ko tuku anu sila. Ko hoko ko te vita whiau mo lotu pare vai puna, sione maafu kawariku, ko taksi o tahiwa ua tolu, mo manase vea inua kawariku. Ko ngahi tau olu ngaia ko mau i he lisi, he pōkoni, ko kore atu. Wa more more, mo tolu ko mau ho mo ta'alunga, mo hoko mai. Pea pehe woki, kore pe ke tau, wawe pe turi e tau taimi, tau whakaamu pe ko hoko hongo fulu, ko makonga atu, ko tau whakaafi. Malo o pito, tāma whasi, DJ. Iyo,
Kimua ke tae fase DJ. Ko loto ka wifi mo kata ko tu kata ko luka. Olunga katoa. Tau aya apa ke ngahi wa mano ko ni ko sai ko ni. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Kolo fo wia. Lai one ya upehe ngulu. Ko ai ko sfra te MC chau tu kia ai tau fahau hoko ka ko tau olunga peu ke pek mau ha u ko tala mai ka ke hu ko he taimi ko ia e kai tau ko tau fra amu hoko hongo fulu tau oska toa tu ke he ka pau to ia haki o vai ai ko to me ki mui ai ma tau fas Mari. Kau ke mafana ada bela loto ke hasia. Masa oe hufangalo pene manoa ihe kali opue. O Allah ihe ngano he tu ulahe esalopa ayo he. Ila kamai mo ateta eva atolipa na iha aharea. Tui fia ihe langa kalia lena. He fiu me oe whako fiu me a. Aku ketok ke hau oi finalelia. Aku fakala ka kau hono e lano anga ate ko pasea. Di aku ketok ke hau oi finalelia. Aku fakala ka kau hono e lano anga ate ko pasea. Si kau sa oe pangalo pene manoa ihe kali opue. O Allah ihe ngano he tu pula he esalopa ayone. Unale mo e kulo mo ase o tua mo hala katala. E kala noa hua mo hoto makana vai kasila mo hoto laka ata. E ila kamai mo ateta eva atolipa na ahagea. Tui fio ihe langa kalia lena. Hepe fime no e kako fime a. E ila kamai mo aketa eva atolipa na ahagea. Tui fio ihe langa kalia lena. Hepe fime no e kako fime a. Mari. Holo beho mo mea o tamai ki whalanglang. Wa fia au pito ki kolofo mo mea mai. Api ko kaitangi. Tau ongo e tau kau whata mo ho eiki. Ko kolofo o gulere ia me hala vaha koro. Tau ki he hala tupaulahi. Pea me he hala alai waha mama o. Tau ki he hala vuna ki tahi. Halavuna o ku tapasio ata. Ko loto kolofo o ia. O ku iai ai ngahi sias tokolahi ai. Sias we siliana tau ataina o tonga. Sias o tonga. Sias tonga tau ataina. Sias Jehovah Witnessi. Sias mosilemi. Sias iko toa loto lotonga kolofo o. Ngahi apiako. Koris Quinchalo te Tonga High School. Sa adelu mani Tonga Training School
Ko ilau e boni ke tau lava da tolo lau e silini e ngahi. Pisinisi, apiako, siasi. Tau fia vau wiheni e presidente sa stonga hou eiki. Tau pas gadoki ai. Koe presidente sa stonga hou eiki. Atu blok ka toanga. Ko hoku kau ngā matapure i e whare hau e tu i adere. Nama matapure whare hau e tu. Na e anga rei be e bana e ako ia. Ko au na ufai e mata koe kau pau e whare mohe. Fia e heni a tu blok ka toanga koe presidente sa stonga hou eiki. Ko iai kau moto kau tau lunga moto. Teu ai foi kiki e tol taha ua tol ai. Te ke whanonga mo kiki. Te ai. O mau ngoi mai. Te ai whasi, ai! Ua noa ka pai kau kotoe kau wifi anai, Whamalo atu, tau hoko atu. Sorry? Koe kau, o tau live i foki he poni. Tau live stream he poni. O wiheni e Broadcom. O wiheni mo e... O kuua e live stream he poni. Koe ai, o kuiai e kau koristutuk tokolahi mei muri. Mehe ope, o nau mata tonu mai he tainimi. Amerika, Australia, New Zealand fefua. O atabe ho mou tuku pā mai ki e tau konsete boni. Koe u screen koe ni tu atu koe ni, o ke ki kohi mai beai behe mai, koe fiha te o atu. Ata au pito ia, koe ke tapu ia. E tāna ki le rei e mautolu hene whangi ofa koe ia, mandui na mou tō, he koe boni, koe tu o tahabe. Koe ke toe ua, koe ai, tai mā tau whasi, ka tu hoko mā chou, whao hoko te tau tālunga. Koe a beo kia hao tālunga ku māu, ka tak tala mai be tai nimi. Ua loto no walofa, mo mea mai be kau popo e ni. O kolofo Whanau mai kau koe se toko, koe stonga. A kau hau tai liua e kua pasika halavuna, ua fu Amerika. Halavuna, o kutapasio, fetalakiana. Mai de lolo.
fia. Holo pe mo mea o whawhalangang kai whahokatu mua e ki fia koe ni. Whangamari e koe ni ko tukuange ki he whaiwhekau o e siasi wisiriana tau taina o halafo o. Wiriami whangpo waka. Pe ke sekretari siasi he ako whakauka. Pe ke haweareta mai ofisa malolo Paula haweareta. Moi toenga e kau laione mi halafo o ko mutaimien. Osi pe koia ku hoko merewa ai talunga hoko ko whaone Bloomfield o whakamanatu o te baa Bloomfield hoko ia i he tua o halafo o maro o bito. Mari. Talung satu ngapain gue? Talung mati gue. Mari. Ini apemu akau faima, ini mama haka fakatona, haka ilalo, haka ilota teki faima esino. Go lola kai marat ki paho kai patiola koi reikia koi ende popo koi kolopo koi tau koi apa talunga faone Bloomfield whakamanatu o te baa Bloomfield malo bito. Koe tau alunga hoko
Ko taulunga ia a te aba a Bloomfield mo i whanga grandsons. Ia o ke mahanga Bloomfield mo siausi Bloomfield. Ko te aba a ko i koristutuku ia na e kau i he toka i mineva tap mo ia. Whatala noa e te aba. Ka ne i kaina i a tere. Heilo bena e lava e ia o lavai. Ai taimi na nau toka ai ha kau mineva. Na behe te ia baa ko no loto i a tere na ne mo ui ai i he toka koe ni. Ko teki teki. Feu mo ngai mo e paanga e ni mafe. Marie. Tino Bokaua, a auge o se catoi. Malo ta olunga, pa malo atu faon ni bebe ke Michael, so ngai family, malo si papanatu, malo ofa. Koe utokone na toki au tak mai. Koe tokone na lot vaya, pangai wafe. Tokone a kupo vanua tatafu koe pangai tahafe. Tokone sas konistu utone koe pangai fahafe te au walonoa. Tokone a Solomone Havili ko pangani mangeau. Oke pe moe tokone hene family o Ilavalu, ko whakamanatu family Ilavalu halapaini, halatui, Paula Ilavalu, Tevita Ilavalu, Sione Ulaka Ilavalu, pe moe toenga tamai mo whanau ko pangai tahamano. Malo ofa.
malo atu ngai family ko ni malo si ofa mo tokoni ke feinga fai ko kore ke fana mari ko ni tu mo ke pahoka te ki taulunga ko ni ko taulunga ni e palestini malo lo inau ka toang ke be ki e palestini lo tonga tu blotu lo fitu ka toanga ko tax korisi i tai wa wal noa fa mari ko ni ko re ke fa ta na talunga ko tek ki talunga ko panga e wa mano tafi malo bi o zonga tau ke tari ki talunga ko re to be nga ingoa ko siu ya tu mo whakaufu me be wa be tau taimi pa more nga hingoa na o siu ya tu ata be mo tolu ko mau whakau ko mai ka tau oko ki ai malo bit ko tau mea e beheni ko ne mano be tu e ka wifi o kiki ka doa ki olunga ka wifi ka doa ki olunga ka wifi kiki kere olahi tu o tolu te deu kiki toi ai que fue como fueron y kiki ay fácil mari le cui que ngari concet ada fácil tau tari ai mari ke mano pe pa kiki ton ke ko li pe ko ha pe lahi kiki ga to pe kata pe seu ke owa
tau lunga tau tau ke ai ke fulo ai masa na pe tau ai pamalo atu tau lunga ai presiden malo lo sa stonga hoeki pege presiden lo tonga ko taki eni presiden ni tu go hu pare ko Mana tu ala ke katoga tu os mai gitu au de ke ma tau me pon Kalau mai utui ku hai pe mau ni da lunga ni ai request mai heni ko tau lunga ai mafto ki mana mo ui o tahiva valu ua fe mata mahalo ke kau mo ia he ko mai pe o ai pe ai fine egi pe ko kui a mafto ki mana mo ui ko ni to ki ha fa ho ko da lunga o ata pe ko ki ha da lunga o ke loto ke fa ha pe da lunga me mai ki hen talamai pag hau pe ko whakahao tau lunga lava re rei bei Malo bito, malo peoko. Ko kore whenga marieni ke whakahao katumua e tau lunga koni. Tau hoko ni ke poloka teu whaiwa. Ka koe tohi eni o mai ke whakahoko atu. Koe whamanatu eni e tangata eiki mo e kui ko sione matoto. Ka mohono te hina, o toe tā, alo ki hakau ewa. O tangata na nai he korispure anga. Hange ka te au ke konga loto o e tāhiwa, ua furu tupu. Sione matoto, pe i mui mai, o toe tā alo ki hakau hewa ia. Tāhiwa ua noa tupu. O whai e manatu meria e whaamiri, e ngota mai ko ini, ngā he tō whatongia, pure anga, sias me whaamiri. Pane whai e pore e tiki naua i he kuahiri o au mai ki lolo tongani. Pea whaamu be e whaamiri ki au hake, e ngā he makapuna. O whai hangau ele lei mo aunga hange koe ongo tangatani. Kai ke, koe whamanatu koe ni, o whai e whanau, mo whakamopuna o sione matoto. Koe kātoa e whaamiri, ka koe whaahinga eni i e whanau mo makapuna, na nau i he koristonga. Ko erisi eni o whaamirini na nau i he korisi. Te wita ewa matoto, tahi o whahiwa ke taiwa ni maua. Ta hui wanoa he tauni, o kui Australia. Sio di pangia kai tau matoto, tahi o whahiwa ke taiwa ni mawha, ta uwalu he tauni, o kui tongani be. Ni uselu matoto, pane pasa matoto, paula whanua matoto, ko patapu e lahi tahi fitolu, ka whafonga e korisi e spoti me akapulu, ni ngai taula. Ko hoko ko whakatau ola matoto, engineer, tau huoloa e Esco Motors. Ko hoko, ko sione wailala matoto, ko e taksi e tahawa, hiwa walu ni ma. Ia matapu e lahi ngai tau lahi, kau he timi hau wharerewa e korisi e taiwa walu tolu, soka, moe akapulu, moe tua ki fisi, e taiwa walu wha, toke tā, sione wailala matoto. Ko hoko ko la tu haa moa matoto, taiwa walua, taiwa hiwa noa, wano patapu e lahi e kamataanga o e taiwa hiwa noa, hoko ate ne ngā ue whalo tu i e toenga e tau maari e atu. Ko hoko ko te vita kaua hopo ate matoto. Tangata inu whaana e merea o tā he pōni, ato e be tuwaki mo tolu fie mao mo kātoanga ke whai, ko tangata inu kaua. Sione tiunia matoto, tahi walu ke tahi hiwa tolu. Hangai toke lau matoto, walu ke hiwa tolu. Sione Faritina Polota, tihua matoto, sauvuni tiunia matoto, te vita kupa matoto, semisi ului whatowola matoto. Sere Maia matoto, Christopher matoto, Rotongako he koristonga, so saia vaitohi, Rotongako, Paula lau tiunia vaitohi, malolo atonga inia, o Rotongako he koristonga. Sione wailala tiunia matoto, e hu he korisi e tau fitu, me he ene form free i atere. So saia wekolotu polota, e tirati a fei, ko e kakatoia e lis, o e taalunga e whamiri matoto, ko e teki o taalunga ko ni, ko e paanga e whamano. Pasi mai jai. Kalunga me te whaiwa. Whamiri matoto,
Teu mai DJ. Wa be tau taimi. Ono po almatea pe po. Mau be fasi DJ. Wa Malo, kapalo tu, tu ta vai la ma tu, tu ngai family, lupe, malo mu, malo ke, fata tu manatu di fai tok, malo atu malo off mu tu kon. Io. O mo tolu ko teu e conferences jas wesiriana tawat lain adonga. Toketa ko ni netok ta lunga, fanga puaka lahi ufata puaka. Ko yai ka ota mo puaka ki konferensi, toketa vai la matoto. Kalau be matanga, fa pulang ngangi, ada mo ke Fakau kau tengah off akon wau tak mai ke te bile. Taulong a lobeti Australia ko ne bekia. Pe ka sares Australia mo sabat te Australia ko ngo kostutuk. O kolfo. Tabo ni mai pangai tahaf. Ko me ofa me kostutuku antelu manu tu fui. Apa ya tamanu moala to tai palaki tohi tangi tohi ne ke ya ko to stoa ka to family ko ni mi amaire panga tahaf malo bit
Talonga Paula vi tualau. Koe koristuku hala le lue mai whaamari pangai waf. Pas mai kadak. Koe ia te bire e taimini e panga e waf. Koe taulunga a whehoko haapai lea fotu kone malolo. Siori matai dini fotu kone malolo. Matai dini paongo tiunia. Sione paongo tiunia. O whalahi atu ke kumamana mo ui kotoa pangai wafi. Ia e tokoni me aripate lasike, pangai wangeau, malo abitu. Koe tokoni, mo tala monu atu ke ngau e kostutuku, polistonga me whanau me mokopuna, o Sione Filipe Lutui o Kolofo o pangai wafi. Malo katea ka bega seves. Malo si manatu ya Sione. Ia e tokoni me tintare lavinia. Lanimia kamemole. Mo hanga mai me kauhala koe, me family panga tahafi. Malo abito. Malo tokoni. Koe tokoni me Alfonso du Bulot. Pega tranoa moyaki. Te vita mai. Tranoa ngaluafi. Katoa ko ni mi abiko amaire panga tahafi. Malo abito. Ia e tokoni heni ko paanga me e tangata ko se misi utumoe ngalo. Mo mea i kotoa be ai utumoe ngalo building i mga whaa ko na nara tamu. Ko tangata heni ko ne koutua e Amerika. Se misi utumoe ngalo. Ko to uhu ia e Palestini. Pulotu kātang. Pea whetaula kia ngai e hala lelue me hala werenga toni. Paanga e tahamano. Semisi utu mangalo panga tahamano malo bito malo tokoni malo off malo taulunga hako ko kore pege ne hako atu peia fala o whakatapa atu heni ki he fui lupe o e api ko kaitangi a o wha ka o whanga pe whakatapa ko suna a whaki ka e tā momoau ke whai atu ki whatongia ko whakoloa ki au hepe, ko koeni. Ko whamalo lahi heni ki a toketā uhila mo e langi, mene ko miti, e nau whakamanatu iange, ke mauhanga whakamanatu, e mau kui, me mau whakatamai, nau he koristo ngā. Ko mau kui, ko Sione Filipe tongi lava, na ene mau e kolisi, i he tawalu hiwa ni maa. Pai ai pe kau mumui atu, ko saya pau wale tongi lava, paura tui kolonga hau tongi lava, na ilak pe i samu, o katua pātetere tongi lava, whinau uia tongi lava, e tuini kere meni tongi lava, kalauta kupu tongi lava, ya pehe ke kiama ko toni reua tongi lava, ko e mau mai ni kwa kia koloa lahe ma, kau ke mau ki kuku pe e whaameri, kau whai aki, whamara mo whiwhia, pa koe tahine ta alunga, koe o whiwhine, o whinau huia, ko tui plotu tongi lava, ka koe tuita, i he korisko tupou. Mau pa koe peki teki, koe tahamano, tahafe pe malo, tua o whalahi atu. malo pito Paula o Paula fu ne ai ke hugi a dere ka mena lahe ne hola he ago pa ne fekau e isamu ke no be hala taufa malo how e fasi lai DJ how e fasi tamalahi malo te umai kauri vai te o apiko petani como taimi
Filani tang lava modo koi na me Amerika koi na koi talungan na api ko pe tanya opa oi kun kolistonga Vivian Charlie koi ake talungan Sana pongi Seini Flek Manu kau mau pa katoa kau kau kolfo Eva Limodo Naifi e feo ifi ai mau pa o fopasi e bria me sei di bloto malo di blotu malo e taulunga malo Paula manatu ki api ko petani malo mu malo ka uri baite Kaya mari mani ko kore bega di blotu kene fakote be taulunga ai siasi we siriana tau taina tonga kolofo o viene se tuata ko mau fasi o mau tolu ko play fair blue pa be ko blue hena ko kolofo lanu kehe ko ke uhinga be ko kaute te umai ka kunsalo te ko toa halofia fa ka halofia taki imai kunsalo te kiloto ki ni tau ai ere va ene pas ko ni Play fair blue. Tawalung ay siyas pasiriana kolofo. Bangai tama no wabe, pagkataha mo ikaw, diuta ko to ay koriskonsalo de.
malo atu haisipe, malo si kalang-kalang. Malo ke se tuata e. Saya spesialan tau taina tonga, kolfo pada cenduri. Malo le di severe. Malo e tokoni pa mo off. Pegi e tala ego kunsalo te, ma kau tiuta, pa malo at malo e off pa mo tokoni ko toa pe. Ko kore atu whanga maari ko ni, ke hua te ki tau olunga ko ni, ko lai peli langi, vili langi, ko e mafto ki mana mo ui o ta uafe mātaha. Lai peli langi, mo vili langi, ko na taimien. Ko e tek e ta olunga ko ni o panga taulafe, ni mangi au. Malo vili, malo e tokoni. Ko taimien, ko mai pe, ngai tau olunga, ko more, wawe pe tau taimi, ngai tau lunga ko mau mo hoko mai be katak malo ke te DJ io malo mo Seuke Otunga ki tonga he mona tai hana takele Wi-Fi ki nanga tau angaya asilupe Lau manu auto istesa lau manu kamahiki Tolia ki e kakalahe ako ne whakapalo vitenisi Whakamaunga ki ai Si otu whereni te he koe mo koe oe mapa fisike te utangata ki he politiki Lalaki todo fungani he matalai siale Oto whakao whilani whai angaia e tuke Oto ngā ki tonga he mona tai hana takele Wai whaki nanga tau angaia asilupe Lau manu auto i se lau manu kamahiki Tolia ki e kakalahe ano ne whakapalo i te nisi Whakamaua ki ai Si oto whereni te he koe mo koe oe mapa fisike te utangata ki he politiki Mana mo uye mo hono e whakalau Tuha malalo makita pe kosi ale matala te au Wana whala pui pui toa o ke pea mo i pulu kamu Kongani o hai kula i se sae hono halambalu Whakaholo kala noa o ka malu toka asio no ea Pelu teni e feo hi o ka ngiangi asika hema Hea mo oni e mea Sasala he tala mahea elito i mapapotea Lea he sia te ailo pau ka mea Kolisi tonga e koe hasi ano tatau Kakala kei ulu alo pe kei manongi a hono ngangatu E tuku koe kukolo pelau ko hoto tapai te au Silai he ne manatu e se sa hoto ki e salu salu Pai angai tue, pai angai te tau Sila tu uela te kei tonu moe sia te polau Kei tau mua tonu Hami e ko whaka anau e whakamalingi mei Whakatapu ke te tangata maai ka hau Koe kuta toki si o tolei kua te kahoa Pangu whakapunga i tākai koe matai koloa Pelu tau tau e sila ki he mata koe mate maatonga Haka ki e lama taki toki me te pehe whakangalonga Isa me a koe he kua utangi he te manatu Kari pie mata mua te lawe he mana oe au Kau hei whangatu Kau iti he hama aku kai mai e te turilo Malo vido viri ke fine iki malo si tokoni pa mo off fa mari ko ni go tuang ke fa fa ko menu sila e bereri kai hau malo tokoni e fa ko osimave e fa si Tulau pa mo e ongo fa lang ka tu ke hau atu e fa manatun tangata eki go sio i kai hau na e whakautua pa me turiki ko e ko paho ko lo fo ne ongo ko ne pekia kana ne he kolistonga e tahi wa whātolu pe ki ono mokopuna ko Tomasi lātu o lo tonga pe ne i he funga mana mo ui e tahi wa fitu whai e ui ki ai ui mao ni o ne o tua pe a o ki ai pe pa mo e
whamopuna. Pamu e whanau o sio kai hau. Aia ko te wita tonga lātu, ko teti lātu, pensimani lātu, o kia Christopher kai hau, pensimani kai hau, pēa mo e Bereli kai hau. Teki o e tālongani, whiunga mo pānga i tāmano. Malo. Malo lahi, mari, malo e Bereli, malo e Manatu ki Whaitoka, malo e Off, malo e kakao mai me New Zealand, whahoko e Off mai tau kolo. Whawhita, te DJ. Kau mai wawe kataki, wawe betai mi. Koe whakamanatu ia maake ahokawa lātu. Maake ahokawa lātu. Koe President malolo ine sias tonga konistuto ne. O ku whai atu ia. Me koe talunga koea me ia tevita kariopas lātu. Me whanau. Pea ku heni foki. Ato iata teis wereni. Kato me whakamangapuna me ie hala matei alona. Kolofo ou. Koe tanganta ini une taki mai family. Os lātu mo ia, ko sione rikiriki lātu. Koe teki e tau olunga a whaiwheka maake ahokawa lātu koe pāanga e tahamano.
Oreva paspasi. O tu mua katoa kau kaute katoa ko ni foi kiki e tolu ki ai ke tahamano ko ni. Teu. Ai. Ua. Tele ola he tal. Ka fas. Ke kumi pasi. O kau te whangita olunga koni kua taki mai. Me he hala one way. Lato ila family. Limwe lato ila. Mune Amerika. Sione lato ila. Lepuha lato ila. Ne awe he korisi o Kapulu i Siapani. Christopher lato ila ne toki mau hoa. Tari ki waha lato ila. Mo mana mo ui lato ila. Nau omai e panga e waf. Tokoni ki tau whenga. Hoka te pe mo e tāpuni atu e tikite tau olunga koni. Tangata ko ilai asi langi pongi. Ko ne pekia, na ne mau hoa ke hala tui. Ka kuheni no whetongi mono reu mawhana ko sosiwa mawhreo. Na omai e panga e tahafi. Tokoni ki tau whenga. Malo. Kei kumi pe fasi. Ko e talunga ko au taki mai ke te pire. Ko whakamanatu. O e whai whekau te evita manatu wholau. Nā ne tōtau he rotonga ngāu e siasi. Pea ku hokosi atu e hono whoha. Timo te wholau a e whatongi a whai whekau e korikosi a tautai. Kau gea ia ka whaongo wholau, uriami wholau, nā te wholau. Nau ofa mai ake e panga e whaafi. Malo a bita, malo moso oi, malo e manatu, perie, malo e tohoni mo ofa. Lau whaosa tiki i tohi koni, kore ke uwhanga atu whakatapu. Nai kamata ake kātoanga whiawhia o e whiawhini, ka hea atu i ki whatongia tua koni. Ko i ki i whamanatu o i tangata eiki ko e maukui, ko Solomon e Funaki. Whakoutua he hala tui kolofo ou, ko i ki i panga e toluafi. O atu ake e maupoupou, mo e langolango, e langa ngā au e uteu, ke whakahoko. O whātu ke hoe ki koistutuku ko toa be, o e whunga mana mo ui, me he whanga mga puna ko toa be, o Solomone Funaki, halat ui kolofo ou. Malo e ofa, malo e tokoni. DJ? Fumani ko te toka pala
tule mohe tuku pui pui ale kahe o whakisi I pele Fumaliko te toka kala o e laui a pe Tui tuku ana ma whangamali Ni o e lupe Isa ai Ai amani o sila na se Tui e kahoa koe tui tuku a te holo Fui fui tai kai na na toi me amana mi Ai una oe pai mi tuku a te itangi tangi Foli a ki si una tu te kaku ma whele unga Pai oi ni maka ni ki oe Iki te awela Lauma na lauma whaka maka whea Lauma maka wa Fotu I he na ni maha e te taha I he ilaga Koe whaia ahia Ae whakamauma Malo e taurunga, malo e ofa mo tokoni. Malo ke family Palestine malo lo ma ke akawala tu. Kai fo ke ngalo si ma ke akawala tu tiunia no le do nga. Ko se tu ku moia, ko inu sila. Malo abito. Malo Miriam. Ko le fa mari ngani ya sina vai puna ke fa ko atu e fa tongia koko. Malo. Ka pai ke no kolo fo o wet. Sina vai puna ko e hoa te vita vai puna. Tulo mo hau o o tonganga. O fere ni te. He koe. Tu ina e kai ke to e kea. Tane fo tu e koristonga. Koe lere pa kou kore. Ka more more ke hufanga pe mo ngai whakatapu o spai ono whakatapu a. Kai ata ke whai ata ki fo whakahoha anau nou pe. O te rere mai pe ko te mawhana. He mau e tohi whakaafe. Ke rere mā tokoni. Pea koia kou fia. Ke rere mahe poni o whai a tokoni. Ulo aki, hoku hoa o whaanga, me he koristonga. Pea ikai ke ngā tāi. Ko e kupui, ko kerepi I lolahia. Ko e kaptenia a koristonga hai taha walu fitu. Pea e kai ke ngā tāi, ka ko e ku ngāhi tamai, na e ako I he koristonga. Ko sione maafu kawariku, ko e kapteni e tahi wau atolu. Ko manase veaniu a kawariku, na e ako pe moia he koristonga. Pea o maa whana ai ho ploto. Ka ko hoku hoa, ko te vita, te a mo e lotu pare vai puna. Ko e foi o whaanga. Kai ke umau iau ha mea ke whai ake tokoni. Ka kou rere mai pe, ke whamahino, ke whafofonga, o kou tari rere e ne whangawhi. Pea ko ene tangata e ki, ko Paula vai puna sinia. Na e ako moia he koristonga. Paski ai.
lo tahaya ho tau fonuani. Ko ia, ko ngata pea ki whakahoa kai oange ki luku ke te pire. O whaat. Malo. Ilo i pengai apo laula, Daki ilo ko mo pa lua mai time ko na. An ko pui mga pa. Malo Petrusina. Sa stonga. Koe pekia koe ni hoa o whaanga o sina, te wina wai puna. O toki kau ha mea whaeiki o tātuku aki ai kau te kurokuraga no himia ne tātuku aki. Pa fie lau, koe kau te mooni, teita wai puna ia. Koe taulunga hoko, o kore e ni ki whirei koe ni ki hau po whakahoko atu. Ko whangai whakatapu, kai whakatapu atu ki he ongo whawhalanglangi, kai ata ke whata ki talanoa, whikawaki mo ki talunga koe ni. Koe koe ki talunga pita peku vaea, pia mo e whamanatu e ku whoha, nei atere ko Alexanita Marino Hafoka. Malo. Iyo, pa koe ai, halatu iyo whai mai ke halaunga. Koe whoha koe ni halaunga ke halaunga, ngumanuei ke halaunga. Te whaita ki tala noa whika waki mo e whoha koe ni. Ko taimi o ku spoti ai whoha koe ni. O ku wā pia a tere hene. Ma me tari koula me hene. E mi cheti o au ke sinia. Ona. Pia na elere ati itu he fo ilere taha. Ko lele whakatolahi en kai hao lele hene. Lele fuka takai taha. Moloki ai he kau lele. O motu ai wa ai o ti. Ko rere wa haku whoha me i lalo ki olunga. Kai ke ngalo he kumo ui a lele e ki leka. O ne whakalaka. Hanga mai ki he te piko ia pēnia whau. Ne a upe koe whakataha moi holo ai pare koe a tere. Taimia koe ana e tere ki ai ha te niki. Holo ai pare. Haki a tere ki lalo. Pa koe ai na ai te mau kau lele fukai a mau tolu. Kau popua, poviane, mohai fua. Nau kau au helele fia kai kehe. Ko kori oho to wa e whakataha mo mele langi. Pa koe ai kātaki, koe ongo talunga eni, koe ongo ki koe na ki whae tangata eni na isi tō tau me i Australia he akapulu. Ai whoha koe ni, i o wāwhongo fulu, malo apito, malo malino hafoka. He tau hiwani mai ko si ohi ko he neipu, mo ne ki trofi e taha, ko hiwani mai pene ko iloi, ko ene mau me tari pe i a mata aho i he taimi ki he taimi. Hene spoti lele i taha, ka moe akapulu lele i taha. Ko whalahi atu e malo apito. Ia koe, ai Sala pe. O tonga e tari ki he whasi, TJ, tukupo ke lawa te ki ofa koen ua tak mai. Whaka ua tu ai ofa masiwa a sione tau amaro kamotu. Me e api ko nā ua sa, ala tui, aina hui ke korisi i taima fitu ono. Wane manatu meri e ni ki api ko funga mana mo ui. Ka me ofa lahi atu, nano ki whamiri me Seattle, Washington, Amerika. Mo e panga e wafu. Malo a bete sione tau moro kamoto. Hoko te pepe ngahi tokon koni, wau tak mege te pire, tokoni mea semis taimani. Koe korisi tuku me Australia, panga takafu. Malo a bete semis taimani, malo e tokoni. Koe tokoni me tangata akapulu koni ko lo peti taimani. Koe korisi tuku. Tahi wani maono, ke tahi waono ua, panga takafu. Lope taimani, ko tutuku taiwa ni maono ko taiwa no ua. Panga e taha. Malo DJ. Talunga ni e tangata spoti ko ni ko Marino Hafoka. Hala unga. Oh. Deu mai ni tu ai tau lunga koe ni. Tau lunga Pasintonga. Tau lunga Pasintonga ko se ni ho. Me tu Pasintonga. Deu mai mama kaido. Mama kaido ye ha manu.
marino taurunga ku fai, malo e tokoni pa malo e o. Ko kore whenga mari e koe ni, ke DJ, mai mua ha fas. Tuanga mo e whenga mari e koe ni, mai e whai whikau sio ne manu, to wako e taiwa fitu ono, pe ke a siaos manu, taiwa fitu, pe mo ai sia manu, taiwa fitu ki wa. Kau tangata ini hala tupoulahi. Siaos pe mo ai sia una fotua e Amerika, ka pe fai whikau pe kuna ihen, whakakaunga tāmaki i ofisi sias, usila na tau taina o tonga. Sio ne manu, o mo taimi en, DJ, hau pe whainga whakape. Malo. Maria, Maria. Mea mea whekau o whahoko mai, ke whamanatu e atu e nau tangata iki ko Aisia Man. Whamanatu kataha ia i e tau olunga koe ni. Whamanatu koe ia, whiunga mo panga e tahaman. Maro o bito koe whekau. Maro siaos, ka mo Aisia, me i le nuk, LA, o whahatu katiki moua. Maro e ofa, mo tokon, mo manatu ke tangata iki. Ta pas. Malo DJ. Koe tau alunga hauko. Koe whamanat koe ni, o whai he whanau a Pasifiki. Koe tangata eiki unau whamanatu ko Tāni Suriafu. Ko Tāni Suriafu, koe ke sola hataha mo Tāni Suriafu i loto kolofo ou. Nei taksi e tahiwa noa tolu. Uien iai a Nafitalai Pasifik Tonga, Shamkolo, o uien mo Lopeti, Skau Michael, kono puaki whakatonga ia Shangolo ko Skau Michael. Iai mo Falanisi Skau Michael. Lopeti, Asperi, Shamko, Sonasi, Shamkolo. Koe family koe ni, koe kotoa ki nau tolu, koe tekepe mai moa ne afio. Whawhungai a te family, he whakamokopuna o Pasifiki, lorotonga ako. Enes, Fea enes Pasifik Tonga. Ulo tonga teu ia enes i mui he ke hau. E kai ngalo, i he taurunga koe ni, whanongo mai mei nusila en sila lotaki, pea mo Suriafu, mei teu whaiva, mo toenga e whanau ki Amerika. Pe whanau koe ni a Pasifik Tonga, na nau iloa ubito i adere, he malae aka puru. Lai taha ko Daniela, pe ki a Paula, o semiskoti. Oh, se ini taugolo te risi pe moloko. Ko e taualunga ko ni. Tatalo mai pure lahi. Tatalo mai lus kiloto ke ilo ko koe. Ko lustani ai ko e taki e family. Pe ko e teki o taualunga ko ni e kaus kamkel.
Koe whamano tahawhe. Koe whamano tahawhe koe ni. Koti, o pai ke hiku e mea. Whinga i mai ke whanima ke whakalata e fwoi patai whika. Oia, tauarunga ko, whamano tahawhe. Tūka te kau i whio kiki. Tū e kau i whika lunga. Koe whamano e ni aku pau ke kiki ia. Teu teu, kiki. Lalo. Malo DJ. Nastelai Pacific Tonga, moi family, moi taimien. Nau tātu be, koe kau skam ko, koe ke hamea koe hiku. Koe uafe koe ni. Koe wape koe ni, koe ofaya me ya Klaus i Shamkol, Kunda Shamkol, Eti Shamkol, pe amo Belmen Shamkol, ko lau tona lau tuki mua taha he hola he ako, malo. Koe uafe, koti, koe whamano tolu uafe. Toe peki uafe, ko ka kato hiku koe ia. Alu! Koe uafe. Museo mai ke se ana utu koe ni. Ko se miskoti eni. Ko no hoa whanga ko lustania. Lo beti. Te pe foi taha. Os maavaya ko tu molusi. Ka tena te whakataha peana. Koe uafe. Taha tau whasi. Kua kakato. Kua kakato. Oke, mai kau rumah, kau rumah pakai tolong, kenapa? Malo mo taulunga, malo semiskot. Daniela mo Paula Esei. Ko ngai whanau me i Otumuri, malo e manat, malo e op, malo e tokon lak. Ko hau mai ke te pire, ko mai ai tokoni koni, me isleri po fere, nai tok. Pangai tahaf, malo isi. Ispofere ngai toko pangai tahaf.
Whangamari eni ke hokai e whamiri o mapakai tolo me amaire. Telefonu mapakai tolo, kore ka lambeti ke kahauka te whatongia. Holo beho mo mea ongo tamai whakalanglangi e whakaloa koen. Katoa ki lopo kamea, ko kore ke whakatulo atu mo whakamalumalu atu he tala whakatapu ko osi hono awhaki. Kata ke lafo lalo atu e ki i ta olunga ta iloa koen. I ta olunga koe ni ko e whakamanatu ia o sione mapakaitolo. Ai o iloa pe ko mapalahi. Pea kātoa ki ai pea mo e whanau, mo e whamkopuna kotoa na wako i he koristonga. A maire, whas mo e awhi atungi kolomatua, whangapilo revu nā tātā ko tau taimi eni ke mo mea mai ki loto. Koe teki e tālunga panga e taha mano. Palo, DJ. Iolani. Lampeti mo ito nga whanau mi amaire. Malo e manat spesial. Malo e opo mo tokon. Omori pe matanga, o whalang langi. Omori pe kai watu e ki bo ki koni. Wata kama ke te pire. Ko te vita namo mo wawe. Tulou. Ko kore ke hufanga te ngai tala watapu to be ko waki mi moani ga ta ko hauka te ki fatonga tu o masiwa koi.
Tu ke to mua o atu fa papa make ni nga tu nga to fa tapua I ha fangan. O fa malo ki to honga. Foki ki a ta ulo melang fas ni manatu ki tanga aiki. Ta iloa ko ini ka ko mau kui ko tevita na momo wave. Ne iloa pe ko na momo. Ko konstituku kolistonga pe ko tanga I fonua ko ko ku hingoa ko mo ko puna ua o tanga aiki. Ko na momo na ne kolistonga ta iwa hongo fulu tupusi. Kalau tonga ku titalah ya felo tau ka. Ko mo tu utamai ko mo ki tonga ane na ne kolistonga mo ki naua ko hui ke na taki wa a ho pe ai. Kai ke ko ki fato ngiani ko no fuka ko be po ki ofo me tangata me tonga mga puna na momo me a te roa ko hui ko nau manatu ofo ke nau kui ne neongo nau toko si mo si e ivi au nau loto pe ke lele mai mo ki kuku masiwa ko ni ke lango maki atu ke fatongia ko ai kauta tuku a kolofo o pe be ke mautala monu mo ma o po ko se fia mo feina o fatu me lele va fa me ere nikoloi me family ko le ki he DJ ke na o mai ai he la ki toto ma ui pe unga taolunga ko ni me panga ni mafe pas mai ya he la ki toto Matalai siale, hota whakao whilani whai angaia e tuke. O tunga ki e tonga he mona tai hano takele. Uai whakinanga tau angaia asilupe. Lau manu auto i se sa lau manu kamahiki. Inte mai e tau walunga sofere langi. Kalama unga ki ai. Si o tu whare ni te he koe mo koe oe mapa fisike te utangata ki he politiki. Paui, tau malolo o se mi hoko koe. Lalaki toto fungani he matalai siale. Hota whakao whilani whai angaia e tuke. O tunga ki e tonga he mona tai hano takele. Uai whakinanga tau angaia asilupe. Lau manu auto i se sa lau manu kamahiki. Talia ki e kakala e ano ne whakapalo i te nisi. Kama ua ki ai. Si o tu whare ni te he koe mo koe oe mapa fisike te utangata ki he politiki. Mas ko lagi ai, Marie. Ko tau konsep fo ko ni na tau behede tau ospe hongo fulu. Kai ke tai alo au bito mafana ko lo fo. Tau te ova hongo fulu. Kai fo ke tau fi tau mafana. He kai ke tau te ova ta. Ko ui ko tau olunga ko ni ko na te talunga na na mohe. Ko ia e fa va be tau mea ma ko tak minite ta pe os hok. Ko ia tau lunga ko le tau malolo ya fa hoko de tau lunga. Ora bege o hufangat. Ngai tal fakatap ko tau pe to afaki. E friend. Tulo watu o tamai falanglang. Ko ki tau lunga ko ni. Ko manawasi e hu mai ki tau lunga. Lotonga e fangalayone o kolofo. Pea koe ki huri ben. Esi kolongolongo folau mo esi o salo te. Whanga ko mofue. Utula aina. Mo ngahi fu hea ko toa pe holongo wa. Ya o mai ki mui fuiwa pe mo lua wa ila mo esi o lopa kwa mea ki otu mo. Nofo pe ki uhiki koe nio. Sio no atu i sene a seria. Manatu mai, hina e tanu pe hono mafu he hala whatawhehi, kau e motuan. Koe huinga ea ki taurunga ku whai he pon, ko sofere tafuna lang, a.k.a. sofere tafuna taumalolo lang. Koe teki e ki taurunga koe ni ko ki panga reka pe taman, o whalahiat. Tāme whahi ni se.
Bagi tahu lu apa dah tu sia so fere for mandala ini tahu malolo ko madapa ko la valua ko tahu lu ngahoko tahu lu ngako ini ko tahu lu nga sori tukia taiva fitu hiva Viliami tukia ko tax iwano ata hiva pa ku hendi foki na kui Moses se fakava Moses ko Moses kau ia kau a bulu kam mordua pe movea fakava o rodonga i helolo halai valu ko nau taulunga ko nau tekteki ko panga e tahamano pas kalau kiai mau piongo Wave amai de wave taimi How DJ Malo Tay ni talu ko na ang
ha. Kata tege ose ta lumaya, orema. Ko ta uluma ko ni abia miesei, ko bia miesei ko kauia I kau musika I loa he koristonga hano taimi. Tangata ko ni na I foni me a maire ia. Te ai hoka tu be ke frase ta ulunga. Tengok mai tahu rumah, Samson Maru kami. Samson Maru, kau kita ini, anak kata yang tahu tahu tunggu. Kau mai tahu rumah pembuka, na mohe kita ini. Mandu kesindari lah kita hawa be na mohe. Tunggu pergi fafofoka ke fafoka dan tahu. Taimen tahu fio tu ke tahu. Ongo fa falang lang. Fa fia o mo ke me. Mo ke mau tolu. Ne ongo folo e bauri kamu kata ki pe meios mau to be tahu lunga e ua. Ko tahu levele vai. Famalo at kau wifi, fola ta fanong hamo foi fasi, ka sai be, tai mi be na os, e ke to be ta u be agua. Tende mai ta lunga, e fafunga, kone osko ya, e hokoreva ta lunga ai queen kau te kula. Kuin kau te kula, ko Vivian, ko hai ko anu ngaka kato. Vivian Charlie. Ko no hingoa stage, te tok ato no hingoa ko nai uia ki atere. Ko Vivian Siare, pe ko Viviane Siare. Te uma Vivian Queen. Fafonga, mau be ta lunga. Ha we ta lunga fafonga ta di mi. Chela win fast.
Oua. Kawifi. Kawifi. Ya tahu wifi. Ah, tu kita dai. Dai maafas, dai maafas. Tai menu asia ngai fu meristima ai. Ka to e fangi fakapipigi kolosi peta vagi na vai mo meremo. Talu mai fa fonga. Dokta ne ui go oa ai bau hingo ai na mau ya go oa. Ka ko ping uhila mo lang fas ka to ping. Ko sieke panga e uamano ko e taulunga ka uamano toluafe. E whawawanga hei e te hahiku whenga te nima, paskalogi ai. Maro. Teo taurunga e whawawanga kau kea mutu na rawa fasi. Rori fasi, kau risu fasi. Kalma orang kaini. Maro teori. Maro teaching.
malo ke whakufonga wharerea. Mo whamiri whakiri o e pōkoini. Malo e ofa mo tokoni. Te u whahoka te whangi taurunga ni ko lava ko si lava anu whakamao pōpō. Koe tālunga Robert Taimani pangataha tahafe. Se Miss Taimani pangataha. Koe tālunga Sina Waipuna. O whamanato te wita whea o merotu Waipuna na panga ni mafe. O ispo fere. Na o si lawan nei pangataha. Koe tālunga wherefonu mapakaitolo. Mo i toinga e whanau. Panga e tahafe ma tolungi au tahaua. Tamano kata omemo. Tamano ma tolungi au tahaua. Koe tawolunga a Moses e whakawa. Pea mo ria mi aripate tūkia. Koe taksi o e tahi, wanoa tahiwa. Panga tahamano ni mafu. Koe tawolunga avriami e sei tui plotu, pea mo e sei tui plotu tiunia, panga e toluafu. Malo e ofu, malo e tokoni. Koe si pe. Koe whanga maari e koe ni. Koe talunga ia e teine ko Vivian. Vivian Jali, oua. Malo, kau kore pe ke o kau kore pe ke o hufanga te whakatapu kai atpe haki iongo o e tokoni ai kuini kau te kula o e funga mana mo ui. Koe kuini foki koe ulaki Miss Galaxy a tongani. Pea koe kuini o kune nofo pe i loto San Francisco. Kana e ako foki i he kolisi koe ni. O lele mai he poni, ka tak pe popua dai kai ki taolunga i popua he kono waheia. Koe fuafua lavaingi a tele me GPS a popua. Ka neongo ia, koe kuini fo koe ni, ok takai pe mamani kono loto, ok tuku pe ai ki kolisi koe ni. Pea kou kore atu he poni, ko ia pena ke kei mo ua ke kuini, tokoni mai ke tau olunga ai kuini. Neongo ene tō mui ki he konseti a wahenga popua, he koe uhina ki folau atu. Ka kune pehepe, ke lele mai pe o kau he pue o e poni, mo e wahenga kolofo ou. He oku tokolai pene whanga moai kolofo ou. Koe ki ta olunga koe ni, koe ki whine motua ko au, koe lele mai pe me motu. O kau ngā pue pe mo e whine motua koe ni. Koe ki ta olunga poni, koe teki, koe panga pe e tahamano tahafe. O atu ia mo e loto kotoa o e kuini, ke oa peto iaha kuini ha feitu, koe kuini kau te kula pe ni o e funga mana mo ui. Koe pe malo. Malo apito, ki bua ke tā e whasi kuini, kau whakamatala te teunga kuini. Koe teunga kuini, na e tori mai ia me i vai popua, me he malae koe na koe, kutuku koe i he haralahi i ofi i he. Tue ki ai kuini kau te. Tā mai whase kuini. Apa
Ko kero ko ni ha ko tala ko tau ulunga ko dia. Ko kero ko ya ko no hoa ko kaunga tangata mamai ya tahine ko ini Kristonga. Ko uinga ne ha ui ai tau ulunga. Ko ai Deu ko fra o sia ni tau tau ulunga boni. Ko tau ulunga Malo, more ben. Daga ni DJ. More be matanga. Kai maho pat mo ai tau rumah ko ni mai. Opa ko tak mai. Ye te bire. Ko aisa ke guni bola. Ken siriti guni bola. Ko ne tiki ulu ave. Fetutaki ulu ave sinia, suatame wunipola, fetutaki kiunia wunipola, koe teki koe banga e wā. Thank you.
Malo Vivian, malo e taurunga ka pipide. Malo e whakapare pa malo e ofa mo tokoni. Tau toi te hanga pe ke poni kainga. Toi si ipe. Wata ki mai ke te pire ai tokoni koni. Tangata ko sione fus malohi kawata ione. Ko e koris mui. Wafe tahani ma ke wafe tahi wa. Pangai taf. Malo sione. Malo sione taione. Malo kawa mo kaya. Keseri mo family. Malo si op mo tokon. Toi si ipe. Malo sori. Tau wa umayeni ye tau mui e tau ngawe. Kako famalo atu ye tau olunga ko ne tokosi. Vivian Jali. Ko Vivian Jali ne tok whakaingoe ne huge korisko tupo. Pag fia ia Vivian, ko uhi na koristonga pe korisko tupo. Fa fia. Ko ia ko e famalo atu ka de motolu, famalo atu ke palestini, kau mae kau korismu ako to aku tau heni e boni. Fu mau lolo e tau nofona, tau pehe ko hongo fulu e hongo falangi. Fa malo la hiachi o mokei filau e tamai ki o kaitangi. Koe, halatala e halatui. Ngai halatala e lo tokolo fo uia. Ka koe fraos, o tau alunga, o poni, fia e ha manu, ke oange ka nau tolu e whainga maari e koe ni, ke nau tāpune. Koe tāpune e tau lunga whai e hou eiki. Ka koe ki family tu a koe ni, ki motu a ko Samson manu, na i nima he korisi he tahiwa no nima, no tolu. Samson ia. Hono ngahi foha e toko wha, koe lahi taha ko lisiate, primilose manu, fika ua ki ai, semisi havea manu, pea koe fika tolu, ko sione marika manu, koe taksi e tahiwa tolu fitu. Ko mau fia ai ke mau iheni. Kai ke ngatai, mau kau whataha, mo lava ki, whamanatu heno Ioane lava ki, kau maa mahelastani, manatu ai a kolofo o, koe mnauta olunga, koe panga e tolumano tahafe, pe koe hingu koe a ainise, mo toi peni mai ke katoa e matai fika a bongoki e, Aua ngata pe ta mano fengai mai ke tolu nima ke ifo foi dai fika. Koi ai sione griki. Koi tahine ta olunga. Koi moko puna ia semis havea manu kono foha piri opo. Sares piri opo manu koi toua ko ia ai kautama heni aripate havea reta. Ko aripate havere ta ke fuafua pailate tonga ia na poto pe punaka na vare no fakatoke waka. O guheni moia boni. Kako tensia eni ko moko puna eni o sares periopo manu
Kau taki mai ia sion whalau mo tui koe moko puna ia sion e marika manu. Taho tau whasi. Katoa. Ha ano. Kau manu motu mai ki loto whaweta. Anolo. Ko tai bi e ne teke taingi hao MC e ko tonga hai koe. Wawe ki loto ki eo. Koe piki. Malo vesi niu. Api ko whare unga. Oua. Komo utaimi en. Malo e tokon. Malo e manat beri e. Malo pe di chei. Tu mai. Wawe pe taimi. Koristonga. Mahenga korofu au. Koro kuichano te.
Aia mo ta eo ke he chimi mo whewhe patu ta mo mafu. Malo. Koe whakaosi e tau tau olunga koe boni. Ka koe whakaosi pau pe tau mea ko toa pe. O kuia ki hiku anga whawhia. Loto mawhana ai family o Pasifiki Tonga Skau Michael Sangol ke aluhake nau taulunga ki panga ni mamano. Panga ni mamano, famalo lahi atu, katimnia, peke alobeti, Koti, Paula, Nela, katoa e ha ko family o Pasifiki fu ofa fau ape. Fia lau ke kau te bodi lo do. Ko ia ko tu ko tau wa ben ke tau mu e tau nga we. Ate fai ngamari ko ni ki fafofonga. We kadak. Ko le atu ki he tokon palestini ka time folau. Ke me mai o ai ki famalo. Time folau we he ni hoa time folau ko fe hoa time folau. Time folau malo ko smu hu ai ni ai kare tahi ni time ko fi la we to ai ho ai ko puna malo tu be mo tapu ki he o tua maf. O ne a whio o tau lotonga. Tapu ki he whanau wa mo e makapuna o waea pe api ko kaitangi. Tapu ki a Pasimata moho weiki. Tapu ki he tangata eki Paisteni Siasotonga ka moha a whaiwhikau. Tapu ki he kaukorismo o ngō tangata eki kuna mea i he hawhanga. Tapu ki he whawhonga wharearea pa mo e komiti a kolofo ou. Tapu ki ngai haa kotoa o e tautahi. Ngata he o whai ki toa. Kai whai e whatongiani. Koe mo oni, o ku uhinga e tautahi, ki wawau pe mo hapai. Ka kuea e mea ku toi mei mui, koe ulu motua, ko ulu kālala. Tane toki momoi ki a tau whahau tu pou laki, ai taki o e tautahi. Koe kuao whangatuku, koe teu tangata koe nei whai e ulu kālala, nei momoi ia ki a tau whahau. Pea malu ia ia tonga mei mamani, whakoni stūtone, o tau whanonga mai ai o au ke ahoni. Te ulama pe o pehe, nai whaka o tua e tautahi ia. Mono kau toa. Ke malui ho tau whatunga motua, ka mo e tau a taina. Ko kolofo ou, ko e koloi e tautahi. Taimina i kuna ia e tau whahau tu pou laki, ai otu tonga. Pea kono palasi ei pangai. Pea whotu pea mo malai kula. Ke te rio ai hatui. Pea nei o mai rewa hono whakamagapuna. O mai e tautahi o nau no foi. Tātaka ia palasi. Hala waha kolo. Hala tau whahau. Hala tu poulahi. Malui ke o nai ha whiri hoko. Pea koe ku pehe. O whaka o tua pia e tautahi. Te tau malu i hau, te tau malu i pa moe whonua.
Mahalo pe ku mau mea na e tau lahi e tau nofo ia ha tahalere ke taki he wahenga. Ko mau fohaini, ko mau tamaini a toki tāping fasi. A mo e teu e pō koini. O kou whawhawho ngā tuheni, whamore more atu, tapu ki lota tau, ki e hau e whanua. Tapu ki he tahine kuini o whina. Tapu ki atu pōto, ulka lala, me whare ha mo e ofo. Koe, ka wenga koe ni kumau mea i pe mau tolu. Nā os whakatūtū pe ka wenga koe ni he tau i honga furu tupu ko osi. Whakafoke a ko ke a kono huma. Langa ha holo. Koe assembly nei whai pe lalo a kau. Koe u whare mohe ko popo ia. Whare a ko si. Pea whai pe. Pea tari he puranga o ni lolotonga. Ke whakafoki. Ai koistonga ke a kono huma. Mo mea i pe tautahi mo kolofo ou. Ia mea ku hoko. He aho he taonga pasi. Pek tau ulu punou. E ngahi loto fielahi ai whanau. Ka kumau loto ke whakafoki ho mo whanau. Kai kua mea nia ko stutuku. Koe mea nia whonua. Ako e ulunganga. Ako e tauhi whonua. Ako e lotu. O mo wha pehepe whoki. Koe fukorista e lotu. Wha more atu. Ka pau te mau mea ke kau taki lotu koe whonuani. A tonga nei tukilangi. Pe se te ono noa. Koe kau taki lotu ia me funga mana mo ui. Koe lotu. Koe taimu koe ku akono humau ai whanau. O ku lotu e fitu he aho. Pa koe mau lotu tau pe our Father in heaven. Koe lotu upe. Pa koe mau whakamua ke whakafoke ho mau whanau. Pe whai e whakahemata. Wakai e koe stutuku. Ko wheha mea e mau aha se niti. Kuata ti se mai se asu e siriana. Kou tuu i saione. O tangi ai. Koe ka halau siasia. Ka pau ke haki momu he lalu te pile. Ai siasi. Au ngai ke langa ake funga mana mo ui. Tautahi. Ka matai maas. Na mau he fatfata mawhana. Ia moni e rea. Hangeha vai whaa. Ofa ai kakai. Toi age e o mai ki he whangawhari ki pako, o tu haapai. Toi ai e haapai ia. Kalama e nau tolu, wawau, o te mou toi whenga mai. Ka nā ku talange he mau poro kalama. Haapai, hange te toi whoki wawau, ke tu o ua. Kalama me haapai, tāpe taha, o toi tāanga ua. Ka koe riu tau whanonga mai koe ni, ko kolofo ou whakaake ki mui pe. Ka koe pōni maha te mou mea ki he ola. Ho mou ofa. Ho mou pupuha. Ho mou iwi. Ke langa ke mau whae. Ke awe ho mou whanau. Wa ko e koistonga. Koia e whamaro loto hounga. Ke koe ke ulawa e o mangungua. Ha rea le rei. Ke whamalo ia, ai ofo whai. Ngai ha! Kai ke toi lau hingoa, nā mō mea kā toi ngai ha o tautahi. Ko nau api eni. Nā toki awe pe ki mautolu he tahi wa whātaha. Ke kai he nā mū hu whangai whaitapu i funga mana mō ui. Kai mea mai e tonga high school ko mau api eni. Mau talango fua ka kato pe. Ki he langi mamao koe ai tui. Awe ki mautolu ki he. Kai hene tonga hai. Koe kauhala koe
ke hanga mai mi hala tau whahau, koe kau hala Franse ia. Kau hala koe si tua ke he koiskun salo te, kau hala sia mane ia. Pana o se whakanofo nofo e fu abini. Ka ua mai e tonga high school, koe mai moa ia ai whare o tupou. Pau tau tari katoa. Koe ia e whakamaro atu. Kai keu toi whamatala atu ai whikau mo mea i me mo toi. Ai tōnga kua ukai ko stonga hea honi. Ofa ata bea kakai. Pea mau mohono sirini, mau hono mea katoa. Koe ni ai bea haki maheu mo tai mau. Kai ke ngaholo e alue waka ko stonga. Ka ku ngaholo he mau ho mo ofa. Tawanga o tua maf. Kei whakakoloa ki mautoro. E iwi, me ngahi tāpuaki. Ai o tua. Ko whamore atu. Kore pe mua ki he whia mata mua ki he Ekpasteni. Saso tonga. Mea mai pe o whahatau lotu. Pake whakaha e koe. Ai o lau. Koe keu tā wau. Whiunga ke u whakahae ofa. E tau toi ai ke au. O toi whihae. Toi whiha tau ke wha. Toi whiha. Saipe. Toi whakaha kakato pe whihoko. Mahalo, mea mai bua. Whamore pe Ekpasteni. Iyo. Sai, mahalo. Malo tokon Palestini. Koe ki tokon tō mui eni ne au mai ki he inasi koe ni o teita vaipuna. Koe omia mea viri vaipuna. Koe paanga e tahawhe te au. Koe ai, toi aluhake ai inasi o teita vaipuna ki he ono afe te au. Ono afe te au. Ko sina beni un nofo peo toi teksi holo ke whamiri ke nau o mai o whalava. Palestini. O whakapapala, tala whakakato ko au whaki he pangaini, ka e whakahoko atu ho mou o wha. I he ongo whakawhe whakalangi langi, malo mua e whakakoloa oe. Aho koen. O whiunga ho mou o wha. O tānaki mai ki he te pire he pō koeni. Moi pāanga e tolu kilu, hiwa mano, mā whānge au maono, seniti e nime nima. Tolu kilu, hiwa mano, mā whānge au maono, senite nima ko fulma nima. Malo au pitu. Mari o hou. Tere. Ya, kersi. Tau lotu. E tamai ofa. He kai tuko e whawheta i mo whakamalo. Ope atu tuunga ape ofa. Kafa e tauhi. Whakakoloa o e pōko eni. O maulawenga monuai. Ilo whakapapau o kutuunga pe ia he keresi pea mo e ofa ai awhiona. Malo mua e whakakoloa. O whai e whakaikuna. O e pōko eni pea mo e ofa. Ko toko mai. Ko hinga ko e whakatangi nai whai mehe koristonga. Pea ko whai ai e malari o e pōko e ni pea ko mauta i maari e. Ko kakat. Ang ahi wawahe mo ui ko whai. Ko e kalu se whai mo oni. Pea mehe ngahi loto whare. Ngahi loto whare o e masiwa.
tua ke liu tāpua ki pea ke whakakakato mehera. Tāpua ke nānge mo, ai, ongo whakawhi whakalangi langi, ai whare o waia, ke loa matolu ho ke resi pea mo i tāpua ki. Pea pehe ki he kotoa ki nau tolu ko whai ai whaki ofa. Kai o maa e pataloni. Pea pehe ki he Palestini lahi. Ai koristonga ai koristutuku. Pinistungi kai o maa e tokoni pea mo i kau me mipa. Kai o maa e korisilolotonga. Pure ako, kai o maa e si kau whai ako mo e whanau ako. Pea pehe ki he kotoa, o e kāinga o kolofo ou, ai whakafofonga, isa, pasamata moho eiki, kai kotoa eiki, ua maua lolo he malu e whare koeni. Whare whakamanatu, uen salo te, tuha e ke whai tāpu e ke nanga me hilangi, whakakakato ai tapakotoa, eiki ko koe peke ke haau ai pēa e langi, ai whakawhetai mo e whakamalo, ma whakatoa ma pe o kore atu. Ka hamau, ko tōnou nou ia pēa mo e vai. Ke merere mo atu pe mo he tāta au kāre wale. Tari amua pēa ke whakakakato. Kore lotu pēa mo e huo ku mau whaini. E kai hato e huafa. Tōnga pēa ia kalaisi koho alo, ka koho mau whakamu ui. E meni pēa ko e keresi aho tau eiki ko sisu kalaisi. O whalahi ai tamai, whiohi mo lau maria maoni oni, ngai alo o wha mo e tāpua ki, kia teke mau toluni, pehe ki he tonga kotoa o mua na hiri, kai whai peo taingata. Amen. Tawai ya whakababa ma e ongo whawhalangi. Hibit! Tawai ya whakawe e ngahi mātua mo i kakai kotola to korofo. Hibit! Whakababa whaosi ma ai toru kilu iwa mano. Teu ki whalawa ki whakilu. Hibit! Takahawa ko no api. Maloho mo mea mai. Oia, malo, koe laurereia o i kātonga whiwhia koe, mahenga kolofo ope, ko kolofo ope, koe koloko me hala tau whāpe, hala kui lamnia pe moe, hatu kōlahi, ko nau mai ku, me au palahi, pe moe, whabal koe tokon lahi mei tua pule awa, Amerika, New Zealand, Australia, pe mo whepua. Ai wha malo, whanau pe, te moma ai hea plei, o whalahi atu. Mo mea. Koe whawhunga atu pe kau whawhetongi a koe a me he walfit mo inima e whae maa pea mo e live stream ko lisiate ko Charles Lavaka pe poki a Filia Paia, Alipate,
Kisina pefok junior pe mo mesake pa mo kio junior katoa pau anormanu mo opala yatu mo mau ha eva frei kamu tatoka obat Hota whakao whilani whai anga ia e tuke tuke Mutunga ki tonga he mona tai hano takele Wai whakinanga tau anga ia asilupe Lau manu auto isle sa lau manu kamahiki Toria ki e kakalahe ako ne whakapa